Markus Jürgenson, Premium liiga väikene puhkepaus on läbi ja mängud lähevad edasi. Meile tuleb külla Narva Trans, kellega on nüüd kaks korda seasta mängitud. Mõlemad mängud 3-0, aga samas see Narva Trans on nüüd päris hea oo üles saanud. Et kuidas me nüüd seda kolmandat mängu Transiga mängima läheme? No jah, nad on vist neli mängu jutti võitnud ja... Ja nende hulgas ka Nõmme Kalju on ja koos Karika, mingi Karika võidub on neil viis võitu jutti, et jah, eks see muudab meid natuke siukseks ettevaatlikumaks ja tähelepanelikumaks. Et need esimene Premium liiga mäng nendega ja siis see Karika poolfinaal, et tegelikult tuli nagu suhteliselt lihtsalt see need võidud, aga Aga eks me peame neid võtma ikkagi kui väga tugevaid konkurente ja ainult keskenduma nii-öelda selleks reedeseks mänguks, et kui me teeme omi asju ja hoiame mänguplanist kinni ja oleme keskendunud ja siis ma arvan, et tuleb võit ka. Meil on endal kahest eelmisest voorust kaks kaotust nüüd seal. Kuklas hingamas, kui palju nendest tagantjärgi räägitud on ja kas me oleme need tänaseks hetkeks ära unustanud? Eks ikka on räägitud, jah, aga pigem nagu peatreener on vestelnud nii-öelda mängijatega individuaalselt, et eks me siis enne järgmiseid mängega siis Nõmme Kalju või Levadiaga, eks me siis võtame jälle need eelmised mängud üles, et ka siin praegu pole ju aega midagi siin taga nutta või nii-öelda kahetseda, et siin ju mängud tulevad peale ja peame keskenduma järgmistele mängudele. Sa mainisid ka, et need Transi vastu võidud tulid suhteliselt lihtsalt, et kas see Trans võibolla on natukene sobivam meeskond oma mängustiilit meile? No võibolla küll, et vene poisid seal meeskonnas ja neile meeldib siukest lühikest söötu mängida ja võibolla sobib meile siuke asi rohkem, et Kui Levadia ja Nõmme mängivad rohkem sellised sirgjoonelised mängu, et... Aga noh, sobib või sobi, eks seda reedele nähale. Annab see selles mõttes ka kindlust, et mäng on A. Le Coq Arenal, kus me oleme see aasta kõik mängud võitnud? No kindlasti. Et kodus oleme me... Või noh, see on meie staadion, et ega me siin kellelegi midagi lihtsalt ei anna.